Togosuka bosio omwancho omorigereria omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya West Mugirango Mweshimiwa Stephen Mogaka nigo bono abamochirie abamenyi abwo babeire bakomochia eserekari ya Kenya Kwanza inse y'oborai bwaye omorai bw'ense William Ruto egento bono atebire nigo kegosiekerera amagenderero korwa ase eserekari enene kagokwana ime ya Gianchore rituko ria rero nigo Mogaka atebire goika ababwatani korwa ase orogongo rwa Gusii ande mono ase ensemo y'ebunge ya West Mugirango babwatesie eserekari ere kogenderera konyora amagenderero. Mbeya constituency yetu itoke mahali iko where we are marginalized, where we are blacklisted. And I want to tell you this, and this needs to go on record. This constituency has leaders or pretenders of leaders who want the constituency to fail. Tuking'ang'ana tukiomba maendeleo kuja constituency hii, kuna genge ya watu wanakuja, kazi yao ni ku annoy the government that provides development, is heckling the government in power, is demeaning the presidency that has been put there by the Lord Almighty. Mimi sikutafutia William Ruto kura na sikumpigia. And Honorable Kemei knows it. I'm a Jubilee member of parliament. Lakini yeye ndio rais wa nchi, tukinyenyekea kwake tuombe barabara ya kutoka Gianchore iwekwe lami kwenda kwenda huko, nyinyi mnaletwa genge, come and insult the president, shout one time, hebu shout asikie shout asikie, ndiye ataniongeza barabara ingine ya lami. Yes, nere inkobatebi ng'a gose Mugirango na abang'aini tore ntogotiga emari ya Kenya taicha ase ensemo yaito ya West Mugirango inche onteneine inwe abuma buna mokwabuma na inche nagenda nateba ng'a biokire iga iga mente estima biokire iga.